Pantes mara meniano nagih nungkulin I Arya Bang. Ning alunan. Kadi rasa lawak Arya Bang ké pejelawatan sing ada anak bani. Dong tekaning teka, tolih céh yano karena mati Arya Bang. Ning alunan. Éh, dong. Antos malu. Pang pada-pada melebang uli di raca-raca, pang pada-pada pesu kawisésan cainé. Pang pada-pada pesu. Kandang cainé. Antos jadi kéngkén bakal lain jadi pesu. Jalan-jalan ke pasar. Di pasar ada sekuteng. Kenalin gue Cebar, pemuda paling ganteng. Drama gong menyala wi. Titiang sebagai generasi muda akan tetap melestarikan drama gong yén ada ngalih. Mesti ada ngalih, itu tiang igal. Ya, matur suksma niki ring pemerintah Provinsi Bali sampun setiap tahun menyelenggarakan drama gong, tepuk tangan dumun ring pemerintah. Titiang duta saking Bangli, sira uning ida dané titiang niki sané nonton, polih lewat ring Bangli, élingang simpang ring jumah titiangé. Ciri-ciri umah tiang di Bangli, aduh, oleh. Wénten rumah sakit jiwa. Pasti to. Dauh to, wénten umah tegeh, maukir, maprada, beténé misi garasi mobil. Ampunang riko, jamian. Umah tiangé ngawangan mendik, srét. Bebas nyerepet, uli kaja dadi, uli kelod dadi, uli kangin dadi, uli kauh dadi. Umah tiangé sing misi tembok. Ning lah nyamu idolir itu laguné. Lir! Lir! Wih, sungguh luar biasa. Penonton dini, jani betul-betul melestarikan adat seni lan budaya. Tepuk tangan ring Ratu Mata Parasana. Jauh. Ring Ratu Suryan titiang, Gustin titiang minab sampun undang. Ring Bali ten wénten tambang emas. Tambang minyak ten wénten, tambang batu bara ten wénten. Sané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan napasnya Bali, oksigennya Bali. Riantukan kadi asapunika ngiring sareng-sareng ngajegang adat seni lan budaya mararapan PKB yang 46. Jauh. Cang bangga hidup di Bali. Ané ngranang bangga. Karena Bali sudah terkenal di internasional, bukan nasional lagi. Oh. Apa ngranang terkenal? Apa ngranang? Karena taksu jagat Bali. Karena taksu jagat Bali. Makané cang ajak cing deh, melah nyaga taksu jagat Bali. Hah? Kéngkén carané? Kéngkén carané? Apa tema PKB né? Apa tema PKB? Jana Kerti. Jana Kerti. Meningkatkan sumber daya manusia yang berkualitas. Makané Ratu semeton Bali, titiang nunas ngiring saling menyayangi, ngiring saling menghormati. Sampunang jantak jontok sareng semeton Bali. Yén pun Ratu ngidang bersatu, akan muncul sebuah kekuatan, the power of Bali. Itulah Bali sesungguhnya. Aja. Saja pang tawang ci. Awanan cang matakon kén ci. Nyén paling kuat, nyén paling sibuk di guminé? Jelas nak muani. Hah? Nak muani. Sing. Adi sing. Yén cang ané paling kuat, nak luh. Adi kéto. Ci dot bukti. Hah? Awanan cang bani ngorang kéto. Hah? Coba ci ngelah gaé jumah ci. Ah, iya, iya. Karya umpami. Hah? Ada Galungan. Galungan. Pasti nak luh ané sibuk. Hah? Semengan jam 4 babangun, yan ci nu pules. Contoh cang ngelah kurenan jumah. Inggih, Dok. Ada karya, odalan di Pura Puseh. Oh, inggih, inggih. Di Pura Puseh. Wah, oh, odalan bila bulan dan jani masih sibuk. Adi sibuk? Iya, malah perkumpulan, pang tawang ci. Perkumpulan apa? Yang di désa-désa, di banjar-banjar ada perkumpulan. Perkumpulan apa? Iya, nak luh ada PKK. PKK. Tuh masih sibuk. Tawang ci artin PKK? Apa tuh PKK? PKK. P. Persatuan. K. Kamen. K. Kebaya. PKK. Persatuan Kamen dan Kebaya. Tuh, kurenan cangé. Oke, oke. Curhat, ampura titiang curhat. Iya. Cang ngelah kurenan. Hah? Odalan di Pura Dalem. Hah? Bena bulan odalan. Oke, oke. Beli jani masih sibuk. Eh, beli, beli, jumah ngoyong. Luh kejut ke balé banjar ngujang, masikut baju. Eh, ke balé banjar sikut baju. Mun nak PKK ngurusan baju, setelan gén. Oh, gitu? Banyak hari H, San. Oh, iya. Oi, odalan jani pisakan cang umah, gelur-gelur. Oh, iya. Tutup tembok kan, tengok kéné. Eh, Mémé Lila, Mémé Lila, eh, banyak baju kan angga. Lémés bungutné. Oh, gitu? Masaut pada cang, eh, Mémé Lila, ané baju putih angga. Oh, wih. Itu ben mani né, ben di mana saya? Oh. Ini misalkan cang minum. Oke. Eh, Mémé Lila, Mémé Lila, jani di mana sih baju kan angga? Masaut pada cang, oke, ané putih. Udah terus putih. Bayangkan tuh. Oke. Odalan 4 hari, oh, lah warnané putih berubah jadi coklat. Ganti lagi. Dogén lah setel bocah, adi ganti, kurang cang adi mangku. Coklat putih kan setel adi. Sangkal awak lacur sih, pabediké nutur. Wah, sing kéto. Cang kan mendukung. Karena cang sayang ajak kurenan. Hah? Karena berat aluh nyemak gaé. Adi? Makanya dukung cang tuh. Kan ci sing dadi macam-macam sayangnya cing lakukan. Makanya nak luh, hah? Nak istri, nganten. Nganten. Suba madué ukur, ngelah pianak, hah? Madan seorang ibu. Seorang ibu. Ibu. Ibu apa artinya ibu? I, B, U. I. I insan. B. Budi. U. Utama. Ibu. Ragaku terbentuk dari air susu ibumu. Jiwaku terbentuk dari kasih sayang ibumu. Maka wahai, hormatilah seorang ibu. Dia hormatin lélék sing beliang setelan. Mau cincin, ci. Awak lacur, ci, pabediké nutur. Woi. Cacing sugih sing kaé nutur. Nyén sing nawang di Bangli, cang paling sugih kok. Oi. Eh, gigi sing kenyat kolor kertasnya. Jakti, jakti ratu ida dané titiang maka sareng sami niki nyaman titiang di Bangli paling sugih. Pas. Umahé matingkat telu. Pasti. Sidur. Hah? Umah taboan. Beténan kali sasoan. Si betén umah céléng tu boya pules. Biasa ajak céléng pules. Engkén. Mara bangun cang dorong bagus kén kunci deh. Adi ya. Bagus, bagus, bagus. Tapi kan tugas kita masaut cicingnya di samping nih. Engkén. Aing, aing, aing. Ci, cicing panawang, ci. Woi. Makan anak sugih tuh. Oi. Cang né kereng amah bé cicing panes pasal cangé. Sangkal muat cangé barak udah lebihan bé cicing nih. Woi. Pang tawang, ci. Engkén. Cang pang telu waé né maganti makanan. Woi. Iya nak sugih pang telu makan. Ah. Maganti makanan. Ah, pang tawang, ci, semengan. Semengan apa makané? Bé guling. Oh. Tengahina? Bé kambing. Woi, sanyo? Bé cicing. Beneh. Anget. Sing cara cium. Engkén? Semengah gerah. Wéh. Tengai gerah. Wis. Sajo gerah. Sing lapis magerengan ci. Wih, sombongé. Engkén? Nah, cang matakon kén ci. Apa takon ci? Yén ci semeng apa makanané? Bé guling. Sanja tengaina? Bé kambing. Sanja? Bé cicing. Udah ukud ci ngamah kambing ngamah cicing. Kéngkénang ngamah cicing ukud-ukudan. Kita golo bunguté. Men? Nganggon porsi to. Oh, nganggon porsian. Au. Yén satu porsi? 10 tusuk. Dua porsi? 20 tusuk. Sombong nyaman dia ngomong. Cai malah ngamah 10 tusuk, 20 tusuk. Yén cang semengan apa? Gerang. Tengaina? Gerang. Sanja? Gerang. Udah ukud cang ngamah gerang. Ci malu katéan ngamah cang ukudan ngamah sing sombong. Yén gerang cang duang kampil idang ngamah. Batas gerang deh. Yén cicing ngamah ukudan cicing kono deh. Cicing ci. Ci wané-wané ci cang. Oh, kéngkén né. Cang préman né. Oh. Ci ngendah-ngendah jak cang. Jak cang, cang kolon sih. Wéh. Kéngkén? Aduh, préman kok kéné. Kéngkén? Mémé Ratu. Yén préman awaké gedé sing jeg beraga kéné prémané. Sing dadi pegedénin bodi, bodi gedé, otak nol sing kanggo. Kalau cang cenik pegedénin bodi, cicing. Oi. Préman. Harus gitu. Ngentel cicing. Oh, ci préman. Préman. Éng sombong ci. Yén saja ci préman. Engkén? Tuni ajak luas cang mai ke Eco Center. Hah? Cang ngigel, sama ngajak cang singgah meli lodék. Hah? Ci ngomong kéné, "Bu, Bu, tiang meli lodéké." Do lalah anu. Préman apa sing bani kén lalah? Hah? Yén saja ci préman wané. "Bu, Bu, tiang meli lodéké." Do jang ila gedang, do jang ila poh, do jang ila manah, tabio gén. Mara préman wané. Tusing lodék adané to. Apa adané? Sambel maulik adané. Cici. Aja niki dah sombong, Sat. Dibi. Ini. Ajak cang ngigel ke Karangasem, ci. Hah? Ini. Adi kadé dua lawah, onyang dengkét ci got ini. Aduh, sing dengkét to. Menapa? Cang udah. Dengkét kok masih. Aduh. Dia lalu mulai rada tuh. Cang kan dengkét kok. Weh, weh. Udah cang tuh. Senep basang. Préman biasa senep. Biasa. Nah, cang mau tanya. Nah, tes lagi nah. Oke. Yén saja ci préman. Hah? Préman, jani ada gang cenik. Gang cenik. Oh, ampura agak kotor dikit-dikit. Ada tain cicing. Hah? Kéngkén prémané majalan? Prémané? Oh, di gang cenik né, sing ada jalan. Oh. Oh, ada tai. Adi ci gedé. Adi gedé ci. Ngaku kan préman. Wah. Masa aing cicing keledi ternyata aja jawab préman dak aing. Mun, mun, kéngkén sebenarnya. Yén saja préman sing makelid gitu. Oh, sing dadi makelid? Ah. Nah, udah mulai nih, Bo. Nah. Oi. Bo, ada kayak cicing, ya, aja gini, Bo. Cicing, cicing. Nyak, geus di bolone. Sing nyak minggir kayak cicing. Aduh. Aduh. Cicing. Ternyata préman buduh. Aduh. Kok awang kayak cicing tadi jek-jek aduh. Mun kéngkén sebenarnya. Mun jek-jek pelih. Sing jek-jek pelih. Mémé Ratu ngaku kan préman. Nah, yén ci saja sekat, yén ada tain cicing ci nyangdem. Yén. Ci, oh. Sing. Lobo di sana. Ci, idang aja kan préman. Préman. Nuh, préman tain cicing. Tapi kan Ci, ci ya kayak wérék ke timpal. Engkén ya? Awak buah liang polisi sing nyak. Oke sih. Kéngkén cang liang polisi, maling sing taén liang polisi ya, Ding. Ini modél-modél sih. Keluarga ciné kan, bapak ciné polisi. Oh. Mémén ci polwan, kakén ci polisi. Ci alih sama polisi sih, nyak. Wah, ci, ujan cang alih sama polisi. Mamaling sing taén. Ada kocok-kocok sing taén, ci mau bangsat, ci. Sing maksudnya dia mau dari Kopassus. Oh, ada ngangkat, kan kita lagi ngomong, ada yang polisi, bungut sini. Aduh, maksudnya. Amburu prémané pelidik. Aduh, tuh ada yang polisi. Ih, enggak jaget. Awak ci jeneng caru bedudo. Oh, maru. Bedudo, jelék bedudo né. Jelék. Yén bedudo. Kéngkén bedudo né. Hidup di kotoré, makan di kotoré. Oh, bedudo né hidup di kotoré, makan di kotoré. Di kotoré. Oh. Yén cang. Kéngkén. Persis. Cara apa? Yén ci yang ngidang hidup, oh, pang caru mulat yo i nyawan. Nyén nyawan. Hidup di bungané. Oh. Ngamah di apa adané? Di bungané. Di bungané. Oh. Wih. Yén cang bedudo. Hah? Tongos di kotoré, hidup di kotor. Yén ci jadi nyawan, hah? Tongos di bungané, hidup di maduné. Hah? Tapi cingsak. Aja. Jit ciné mesti racun. Ternyata cai lain di mulut, lain di hati. Makanya zaman jani hati-hati ci ngomong. Aja. Lantaran mulutmu badan binasa, hah? Mulutmu harimaumu. Mulutku pengit. Woi, cuman pengit kan préman. Saka ci hati-hati ci ngomong. Yén bedudo ngelah presiden. Lah presiden. Hah? Bojong ngelah presiden. Hah? Bérong ngelah presiden. Oh, yén bedudo nyén presiden. Nano biru. Yén bojong? Bojong, hah? Rai Peni. Yén bérong? Rako Sidar. Apa kejelekan bedudo né? Bandingin préman sing ngelah presiden. Itu penyanyi itu ya. Aja deh. Jadi gini, Lin. Enggak ada. Kan tangkil jadi. Ya. Tangkil ke puri. Oh. Ini. Cang tangkil ke puri. Hah? Yén cang tangkil ke puri bahaya né. Tadi kira-kira masalahnya. Kéné unduk. Hah? Tuni semengan. Semengan. Ida Déwa Agung Gedé. Hah? Ngruntuhang bocana. Oke. Lir, Lir. Jani, cai bersih-bersih ke gedong gelahé. Tuh bocah sedeng mabersih-bersih, duur méja ada pipis korbah bakat jemak cang. Uliang, lagi uliang. Kéngkénang uliang, buat lah belanjaan cang. Wah, belanjaan sih. Oh. Jani tuh cang berpikir kéngkén carané pang sing cang kaduké. Hah? Kéngkén cang lah itu. Cing lah itu. Hah? Oyong main jadi. Tulungin cang nah. Nah, pokoknya yang dor selamat, oyong nih. Nah. Oyong nih. Nah, nah. Eh, mau bangsat ci yo. Iki? Cang perlu péh nanti bang ci saput tadi. Dot selamat apa sih? Dot. Udah muni jangan. Kéngkén tuh. Dadi bayi. Cang dadi apa? Dadi bayi. Aduh bayi. Wayah kotor kéné. Dot selamat apa sih? Dot selamat bocah. Udah muni jangan. Nah, udah. Yang penting yang selamat. Ini. Ini, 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 ini. Ayo. Ini dong, anget, anget. Ijo ci anget, onya anget ini. Melajah ngeling, lu melajah ngeling. Melajah ngeling. Misi nak bayi. Coba, coba, coba. Wah! Aduh, bayi cara kuluk galak itu. Bos, selamat apa sih? Latihan ngeling lah. Ya Allah, Allah, Allah. Ya Allah. Aja ngeling. Ini, ini, ini yang ngeling. Oh. To sing ling bayi to. To ling bayi. Cicing sih. Duh. Ling, ling, ling. Medem ning, medem ning. Ning, ning, medem ning. Lah. Ija nolih. Udah lah, kalau nolih lu. Gelah ngalih nolih, dija nolih. Yang tenuning tuh. Cuma ada nolih sing manepuk ya. Kan cing aja nolih wai-wai. Ampun ya, dia makin dan nepuk ya. Sing nepuk ci nolih. Dan nepuk. Jelema bangsat di nolih tu. Napi tu? Orin gelah bersih-bersih di pekoleman gelahé. Nggih. Ada pipis kerobelah di duur méja é. Nggih. Maling aja ya. Wah, niku nak mula tukang amah tu. Bibi sandal dia pak-pak kok. Ceket tu. Dia jak-jak ni, Bos. Jangan ngamah-ngamah sandal dulu. Nggih, taruh kuluk niku. Sing ngamah pipis, ngamah sandal. Dija ya? Pun unik dia. Sing nepuk ci nolih. Nepuk, nukul ngempu dia. Bin sing lah panak. Bin tiang lah panak. Men? Kurenan tiangé. Ya tiang sing wah ngumpul dogén. Oh, sing cing lah panak. Ya. Kuren cing lah panak. Bener. Men nyén ngaé. Ya. Cing ngaé. Cén panak ci. Iki. Adi. Napi? Adi kéné jeneng panak ci lah. Niki lekad prematur. Lekad memot niki. Lekad prematur. Nggih, nggih. Men apa, Bang? Napi dan niki ya gesit manten. Panak ci bang ci ya gesit. Nggih, nggih. Lahir prematur. Nggih. Ya gesit bang ci. Nggih. Bas pongah. Kemudian rong lapis napi anggén. Wah. Ci sing matolihan, nggih. Dija ci mamarekan? Niki ya, Bu. Ngelah raja sugih. Rajané dong, Bu, sugih, tiang lacur. Liak barak ci. Sing lak bungut ci yang mapeta. Ngelah tiang sing ngelah, pian. Lemah-lemah maksud gelah orang raja sugih. Nggih. Ci dadi paran sing idang beli susu matur kén gelah. Oton purun ya. Ratu Déwa Agung, tiang ten lapis beliang susu, gitu abaté. Sebenarnya rajané ngerti. Betawa banyak lacur sumbangin. Oh, harusnya rajané ngerti. Nggih, masa tiang natak komo ada kuluk galak, guru dia. Oh, harus rajané gén ngerti. Nggih. Yang rajané terus ngerti, terus rajané siapa yang mau mengerti? Siapa? Nggak tahu, ya paling Betara. Tidur kan raja sing Betara. Sida ngomongang Betara, kok Betara tepuk. Mangkin ampunang ya, Bang. Melang matur bungut ci kén gelah. Nggih, dados mangkin tunas ya beli susu. Wis. Raja sugih. Ning mare ikan lele, ikan mujair, sing berkele-kele cair. Mantap. Woi, susumun. Beliang susu. Nggih, nggih, nggih. Gitu nak dadi raja. Bang sing hanya sekedar kata-kata tapi langsung terlaksana. Nggih, susumun. Melang mampu panak ci. Nggih, nggih. Gelah kang ngalih dolir. Nggih, durus. Yang tepuk matané dolir. Nggih. Kalama. Durus, durus. Dojo matan dolir. Nggih. Matan pinang saya mah lah. Nggih, durus. Weh. Adi kéweh dadi kéné. Lama. Lah. Ah, repot san. Otak komputer cepat ngelipis. Duweg prémané. Préman duweg ajaino. Apin cicing jejek aling bis. Nah, apa né, Lé? Bis. Udah nih. Kurbla. Otak komputer. Dum yuk. Dum. Oh. Adi seket. Cang lah idéné. Apin sing lah idé, apa dukungan cang sing ngidang laksana idé ciné. Harus bareng bagi né, patuh. Oh. Né kéné carané, ah, kéné carané. Tenang, Ki. Kéné carané. Apa né, Cing? Apa né, Cing? Apa né? Yén kan kéweh ngedum, WC korbla. Coba, ci lu ngisi. Né ngisi. Né ci lah pacang lu nah. Pang aman. Nggih. Kéné carané. Oh. Né kan seket. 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 Korbla. Korbla. Ci seket. Cang seket. Mendo bensin. Seket dong. Ci lain. Cang lain. Kan aman tuh. Belum benang nih. Waduh, belum benang. Kuwi dua ci gedung nih. Asal cang masalah ngedum oké, ci. Masalah ngalih pis kan cang ngedum-ngedum nih. Nah, Bu, Bu, Bu. Nah, Bi. Bi, Bi, Bi. Né paman nang 3 juta. Nina bobo. Ah, pang pas naé. Ah, seret Rajono. Dan ibu ngedolin. Isi ngabuk ini. Tapi, dan ibu ngedolin. Dia dulu. Sing ada lewat iki. Kéweh saja ngalih jelema to dialih ké sing ada. Di sing alih ké inget nengok matané. Dija ya? Dan uning dia nunggu ngempu. Sing ngidang masalin sing ngempu, kurenan sing ngempu. Ya? Kurenan sing ngempu. Napi? Niki lho, baru ngancah. Niki, dia banyak ini lho. Sandal. Ya. Tapi adi mau badeng sandal panah aji. Wah, busan sing kéto sandal. Lah, ini dulu ya, Bos, badeng aja, Bos. Wah, gelah raja, orin ci madingang sandal. Tiang ngempu kayak gini madingang. Ini lebar sih ulung panah tiang. Bang, ulung masih panah, jeneng ni cara panah bimang bangke. Madingang, Bos. Adi panah ci misi masaput poléng. Dan ikut tapeh nih, lu tapeh. Tadi kan, Bang. Adi cara sandal gelah. Nya masih raja nih madingang sandal. Cicing, cicing. Ija dulu. Dan uning. Cing ke sebut. Dia ke anu belum belum ngotonin dia. Pengen? Ngotonin dia belum. Dia pidan sih ngotonin. Belum. Man kena sih engken. Akéh nih gue ngelasar 3 juta lah. Oh, yang ngotonin telah 3 juta. Iya, iya. Man kena sih engken. Mungkin sih yang lunas paling hampir 3 juta, Bang Baga, Bang Panak ya. Gampang. Ci kang ngotonin. Iya, iya. Prabéa kira-kira telah 3 juta. Nggih. Nagih kén gelah. Nggih. Men dugas ci ngaé panak ci ngudiang sing matari kén gelah. Ngudiang ngaé panak matari. Ci lén kupingé wani. Dadi jadi jaan-jaané gén ci padidi. Di mau kéweh-kéweh sing lapis sama bulanin. Gelah orang ci bulanin. Men sira wali tunasin. Ngotonin lu bulanin magenep lagi ci. Mun dia memarekan riki sira ngalih men. Kéwala bener. Ngénten wau. Gunan raja, nggih, dadi tedung jagat, pang nyidang ngayubin panjaké ritatkala mangguh ané madan kasangsaran. Nggih. Né jani ci sing nyidang bakat ngotonin panak cié, nggih, magedé pis 3 juta, nggih, kecil. Kecil. Raja sugih, saput songkét. Diastun nyilih. Saking wénten kénten. Masesangi mung sangi guling. Dia misi masesangi guling. Nggih, wénten dukaé lho kan, karo yang guru dia. Kudu pis ini. Kucit paling 1,5. 3 juta tambah 1,5, nggih, dadiné 4,5 juta. Nggih, nggih. Kecil. 12 juta kan, Bang? Nggih, suksema, sedurungé suksema, Bang, banget. Cenik gaéné to. Nggih. Jani, nggih, persiapkan. Ané kal, apa adané, gaén ci kal motoné. Nggih, nggih. Gelah kali dulu. Oke, dulu, dulu, dulu. Pipisé ka kondén. Dulu. Antos dulu kejep dini. Gelah nyemak. Kejep gén, sing perlu, perlu, perlu. Suksema, suksema. Sing ada jak kerja sama kan cutene. Di situ. Aman. Aman. Ini kan man 3 juta. Man 3 juta. Hah? Jani ci kan sing bisa kéné mablanja, sing cari jang pis ciné. Sing. Adi yo. Blanja bisa. Blanja bisa. Aku beli motor. Oh. Adi bisa ci ngaba sepéda? Sing. Wah. Cang apa pis ciné? Gitu. Kayangé bendan ci mablanja kayang to tagih. Iya. Oh, tuh. 4,5. Oh. Berarti padun 2 juta 250. Oh. Yang betul yang dua nih. Oh. Woi. Cik, cik, ngemutan, cik. Ulian kéné gén genci ngeluk-ngeluk lah. Cina mejok. Baang banci. Mai baang banci. Mending keris gelah aja, main renang itu. Mending, mending. Cicing, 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 cicing. Ampun, dong. Cing. Cek raja ni uluk-uluk kok. Ija ni panjang uluk-uluk raja. Sira nguluk-nguluk. Ci bujang dua nguluk-nguluk raja, gelah dadi raja nguluk-nguluk ci jang dua. Kan nguluk-nguluk. Men. Nipu. Nipu. Ci misi dadi bayi, ngoek-ngoek, bayi prematur. Bayi prematur. Bungut meluntur. Piye tawang kéné bayi prematur, adi gugu, adi raja lengeh lu. Cek apa mengingat ning dolin apa bayi? Wah, ratu lengeh. Aja ratu malah. Ija orang sing lengeh. Yén sing lengeh si tawang é dolin. Sebenarnya tawang. Nggih. Pina ore nu acting bahasa nawang. Itu anaknya orang. Adi cing ngantem raja, di latihan sing misi cing ngantem raja. Di latihan sing misi. Misi. Ya di latihan sing bani ngantem, ya di bani. Alu-aluan. Di latihan alu-aluan sing. Ini kan yo. Kén pis gelah. Sira ngapa pis? Nanya kén pis gelah. Iya, iya. Lah. Beték, Bun, beték, Bun. Beték, nih. Mungkin ini punya latih kéné. Udah latihan sing don kéné mangko. Tuh ada orang ada gedé-gedé apa nih? Duh, Gus, jujur, kan? Nih. 50. 50. 50. Nih, 50. 50. Nih. 50. Nih, lain itu. Kén 50. Mana lain? Latihan ci kurang. Men kudu. Don. Gus latihan sih mesti gitu. Wis, aja. Nih, 50. Nih, 50. 50. Nih, bén selaé. Oh, kok bener? Bener, kan? Korblak kan? Itu pun aci dari paran siradi ci nguluk-nguluk raja. Nggih. Ini kan, Bu. Oh. Iya. Eh, napi malih? Udah habis kayaknya. Napi niku, Bu? Napi? Gelah kemang ci tuni sing pis kéné. Niki ampun kula belak, Pak, niku idolin apa idolin? Celing lah. Kenapa? Niki yang asli. Tuh, nah, niku, niku. Nu kenceng. Lu harus jujur, Ci. Nggih. Nah. Hah? Napi namanya? Kan pisan maling, Ci, di kamar lagi. Ini korblak niku. Korblak. Oh. Nah, udah dinani ambil tiang ini, Bang. Korblak. Korblak. Niki ampun. Udah nih. 150 kan korblak kan ampun waliang-liang. Wah, lengah. Gitu nah, Ci nawang, mun ci kena ngidih, ngidih. Nggih, ampura. Mun ci kena nunas, nunas. Nggih. Mun ci kimud-kimud bisa ngamaling, tindak pidana tuh. Oke, dadi gitu, dah ci dadi jelema. Nggih. Busan, gelah dini ngidih jaja sumping masuk penjara. Oh. Jaja sumping masuk penjara? Sumping dini masuk penjara. Masuk penjara nih? Matahan. Matahan. Wong lebeng. Asik. Jangan luwung ci dadi. Nggih, sumping. Wah. Napi malih? Napi? Ini kan pesan maling ya. Nggih. Nang pesan Bangla niki. Wah, ini lengah. Nggih. Niki napi? Yes. Niki kuda? Korblak. Niki ampun. Usan belah dulu, Bang Ji. Korblak. Nih. Korblak. Oh. Niki ampun. Yang begitu kan jelas. Jelas, dah. Jelas, dah. Mana kayak gitu? Mendingannya cuma kena ngidih-ngidih. Nggih. Ci, do ci nguluk-nguluk gelah. Dan purun, niku anggen titiang macando sareng nyaman titiang coba ampura. Gitu lagi dari parekan. Nggih. Wih, ngadegin san kan. Ting kita lo. Ada ini carane pang sing dadi keles. Nggih, nggih. Rasa sing sida. Apa tuh? Waduh, sini. Waduh, rasa sing sida. Milu-milu, nyelegedeg, Bang. Wah, itu kayak apa, Agung? Dadi delik tangan dini di. Weh, sing milu dong, Ikan. Sing milu. Cek awak kok kemo, Paman Agung. Kamu balik, kan? Paman Agung udah ditogok, kan? Wong Indah ngape dia melindungi Paman Agung? Udah, kalau sandal. Ada raja buat sandal. Daripada hilang sandal gelah sing udah ada sandal mau, ya. Wah, batis raja apa dangkangan? Wah. Ken orang Cidangkang. Aduh. Nih, nih, makan cikurap. Tapi lo. Soco. Oh, ternyata batu akik tuh. Biasanya nama bungkung. Eh? Gelah len. Dijajah. Soco cangkokan di batis gelah. Meh, meh. Eh, becek. Lu soco. Ya, raja apa kan tadi orang? Enggak. Wah, wah, itu yang nyebar. Sakit. Sakit. Bos, adi kene ya. Cibir kena sakit. Usul. Nah, menang, menang, ampun nangis, ampun lo. Mone bagus sih, masa nangis. Ci sing nolih sebeng raja. Nggih. Nolih nane raja. Nggih. Disengkek. Kekenci. Ini rezeki ya, rezeki lo. Aduh, hubungan raja sengkek kenci kapuak kadang rasa. Ada raja indur-induran kene, gede ini. Cija kapuak, kapuak. Ci jeg sah kén gelah raja. Sukra. Benjep suba dadi raja, bén dadi duaji. Ané suba dadi raja dadi dengkek. Sukra. Nah, nah. Ya. Ini ya. Engkén to. Né jani. Nggih. Suci monto grada-gruduk ngiring gelah. Nggih. Mapan nak sing dadi liwatan kén jam 10. Yén liwat kén jam 10. Nah, orina ngulung karpét di. Kéné carané jani. Pang sing kalina ké penontoné, aku sareng tiang suud yuk, manuin kalih penonton. Sing dadi. Sing dadi. Sing dadi. Ci ngemaluin mulih. Nggih. Ci makan gajih buta bina tenga. Kondén mang gajih apa makan gedé apa né? Kondén. Ci kondén mang gajih? Urung. Nah. Bén syukur belah. Kondén mang gajih? Déréng. Kondén mang gajih? Urung. Déréng. Gelah kondén masih. Wah. Kadén memang pis. Né jani kéné. Berapa mangkin? Mangkin. Mapan ada pinaka adin gelahé ané jegég ayu. Punapi hari pungguh Cokor Déwa? Nggih. Kau kéné adi. Kalajak gelah tangkil mapan ada pinaka bicara. Seliputan nanti. Mungkin satuan ini. Aduh, Aruli Bangli buduh-buduh. Aduh, yang di dia, dia ada raja buduh. Bar. Nyén kau kéné? Nak dadi raja dolir kéngkén, nak? Angga api dolir. Oh, angga. Bar. Wah, raja dolir. Mapan gelah. Jero Agung. Napi wénten? Kéné jani. Sut, ing dadak duduk, jani iring gelah bakal menang ida ya. Iya, di. Tadi ditu. Ini gaé. Bar. Wah. Lir. Wah. Pernah ada gelahé. Wah. Mapan kalajak gelah tangkil. Pas. Ah. Kalajak tangkil. Nggih. Ke puri. Loh. Oh. Oi. Loh, loh. Oi. Wong sing ngalang kasep udah gak. Oi. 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 Ini kan wayang gambuh loh. Udah, ini gini. Oi. Alah, saris bungut cie. Aduh, suka lo. Nah, ini lancar, aduh, aduh. Jadi gini. Nih, terus. Penakin ada yang gelah. Inggih. Kalajak gelah tangkil ring linggih Ida Yaji. Masih pedidian gelah tangkil. Mapan gelah pinaka pewaris takhta. Takhta. Pang sing didian bener tangkil, pangajak masih yadi. Patut. Mapan menyambut ya dua. Barangkali. Anak lawaning istri, nggih. Pinaka simbol purusa pradana, pinaka penyeimbang langit dan bumi. Wah. Palantuké kebelun. That's right, brother. Terus, terus. Alih, alih, alih. Nggih. Ini mendak itu dua aku mesti. Nak bajang ci melang ci. Nak bajang kan. Oh. Terus, terus. Kalah lagu ni. Nyerah. Iya. Titiang. Oh. Aduh, jegég Ratu. Meh. Jegég. Puh. Yén né mara bodi gedebong majemuh né. Nggih. Bongoglong ben lemuh. Nggih. Ring bintang sinetron. Jadi, yén rerehan titiang Palungguh Cokor Déwa ring bintang sinetron, nyak karo Amanda Manopo. Nggih, jegég. Nggih. Nggih. Arya Saloka. Nggih. Arya Saloka, Kak Wang. Nggih. Aduh. Né mara bodi GP tawang ci. Ingat dong. GP tawang ci. Apa GP? Aduh, gedé pipi, gedé pinggang, gedé perut, gedé. Gedé roti. Nggih. Oh, ten biasa ngamah roti di Yunan Selé. Ayo, aku yang sing nyai doler. Oke. Bukan ngamah roti misi Selé nih. Dék. Oh. Cara lubak injin, lubak tapis tu lubak ketan ya. Nggih. Ibu naik gelang. Ibu, ibu, ibu. Ibu, ibu. Nggih. Oh, ngibur dados gending kan? Nggih, dalem nika. Gendingin, Lin. Gendingin. Né miki idup apa mati nah sing dingeh raos satu né. Mati miki. Bang, bang miki mati bandingkan atu mati tu. Ya. Ini bukan miki. Sing engken paluang yo. Ayo apa-apa sih engken. Mik, mik. Yang mik biasanya tok-tok baru nyak bangun. Oh, mati ya. Mati mik itu. Selak anu sinyal sing adu. Apa? Sinyal. Nah. Apa gunung ndak dua? Empat itu. Sinyal sing adu. Nggih, nggih, tiang Ibu Ratu. Nah. Uli di Bangli tiang rauh mriki ngerayu Gung Ayu seksi. Pisaga mamunyi tiang tusing peduli miribat yo iri ati. Ulian takut mamunyi bajang lugu ampun aku beli atau tahu wengi malam minggu. Tutup pintu, buka baju, edot tahu, ternyata sing mabulu. Siapa? Ayo nih. Ampun nih mesti magending gitu nih. Adi mau tatu. Tapi itu apa badan seplit? Oh, runtuh, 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 runtuh. Nyerot tuh, nyerot. Nyerot nih, nyerot. Seplit nih. Napi badan gayot? Napi dong? Ini contohin, ini contohin. Nah, nyongkok, nyongkok, gayot, gayot. Wéh, tumben jani drama sing main mik. Mau nyoba. Aduh, kapal lewat. Oh, memang banget kapalnya. Malah bandara itu. Oh, gitu. Apa ngancep silet? Oke, kayaknya. Adi mangkuk lu. Adi apa sih di mana? Gitu, misalnya gitu nih. Apa? Woi, cara cicing buang. Aduh, motor mentok. Begini lagi. Hei, tuh nang ada ngelai. Adi, johan deh Adi. Kedil. Oke. Pun saja bes kéné potongané déwané to. Sing ngono nyepi boliwat para tegen uga-uga. Niku lagi lu gayot. Adi masih kéto. Dini hari lagi magayot. Adi masih kéto, magenep lagi magayot, magenep. Hah? Adi kenyel li, nggih. Kenyel beli kéto naé. Oh, padahal nggak, ini kenyel. Ini adi ladi kéné. Yén sing dé pas adi, amah ini. Apa nih bangsat sih, nenek? Eh, si kok adi ini lagi amah sih, tuh. Kan bes sing dadi kéto. Bes sing, bes ngerasa adi. Niku gami uga manut tan dados ari kéto. Yo. Milu sik, nah. Lihat sih. Aduh. Jangan. Ini terus kena. Ini seken perasaan. Sing guyu sing ngaé-ngaé. Ini nyata-nyata. Benar seken merasa tuh kayak gini. Masih geledut ke daun. Kéngkén. Dun nih. Nah, kéné carané sing ngraos jak beli pang sing tumbuh perasaan tiang dini ngoyong. Mana, Man? Si sebagai penengah. Nggih. Harus kéto. Apa Audi? Aduh, sele. Lu dulu lagi. Wah, Le. Dia. Ci jak endang, ci adén gelahé. Moné gelah lah adi besik né gén. Gelah masih pecah-pecah, Bang. Jit, eh. Jit, eh. Engkén, ah. Pecah, ah. Kén jit, eh. Niki nggih, yén silip niki, yén niki anu. Ini lho, ini lho, ini lho, ini lho. Apa, eh? Nang orin, cité-cité, sing bisa megang cek aja kok. Bikin meja. Si di depan umum, orin, ya. Di depan umum sing dadi melecehkan seorang wanita. Inggih. Masa kéné nake zaman. Engkén apa, Ji? Ani kénan. Bah, cicak. Ler, cicak jak dua. Jak dua ke magla di sih.